បាទសូមអនុញ្ញាតក៏ដូចជាជម្រាបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតសម្រាប់ក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរគឺយើងបានវិលត្រឡប់មកជួបគ្នាសាជាថ្មីជាមួយនឹងការចែកជូនដំណឹងប្រយោជន៍ឆ្នោតយួនច្បាស់ច្បាស់ដែលនឹងធ្វើការចែកជូនទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នានៅដំណឹងឆ្នោតវៀតណាមល្អ 95% នៅដំរុយឆ្នោតវៀតណាមដែលចែកជូនដល់ពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមិត្តក្នុងថ្ងៃទី 26 ខែ 4 ឆ្នាំ 2021ហើយសម្រាប់ក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរគឺខ្ញុំនឹងចែកជូនដល់ពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមិត្តនៅដំរុយដែលល្អច្បាស់សម្រាប់យកទៅចាក់លេងផ្សងសំនាងបានទាំងពេលល្ងាចចាក់បានទាំងពេលយប់ផងដែរ បានអញ្ចឹងបើសិនជាពុកម៉ែបងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាឆ្លាញ់ពេញចិត្តនៅលេខណាមួយដែលខ្ញុំនឹងចែកជូនដល់បងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នានៅពេលបន្តិចទីនេះគឺសូមបងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាយកទៅចាក់លេងផ្សងសំនាងបន្តទៀតបានហើយសម្រាប់នៅការចែកជូននៅដំរុយឆ្នោតយួនរបស់ខ្ញុំបាទនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរក៏មាននៃការជ្រើសរើសបងប្អូនប្រិយមិត្តដាក់ដែលចង់ចូលរួមលេងជាមួយនឹងសមាជិកក្រុមឆាតផងដែរ ហើយចំណែកឯបងប្អូនប្រិយមិត្តកាលពីម្សិលមិញចំនួន9នាក់ដែលគាត់បានធ្វើគ្រប់នៅលក្ខខណ្ឌកាលពីថ្ងៃទី20កាលពីម្សិលមិញគឺគាត់បានចូលជាសមាជិករបស់ខ្ញុំបាទរួចអស់ហើយព្រោះថាក្រុមការងាររបស់ខ្ញុំបាទនឹងគឺគាត់បានទាញចូលហើយគឺគាត់ប្រាប់ខ្ញុំមកអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងគឺសម្រាប់ដែលបងប្អូនប្រិយមិត្ត9នាក់កាលពីម្សិលមិញគឺគាត់បានធ្វើគ្រប់លក្ខខណ្ឌដែលសម្រាប់ចូលជាសមាជិកនឹង អញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនប្រិយមិត្តចង់ចូលរួមលេងជាមួយនឹងសមាជិកហើយធ្វើមិនទាន់បានគ្រប់លក្ខខណ្ឌគឺសូមធ្វើគ្រប់លក្ខខណ្ឌដើម្បីបានចូលជាសមាជិករបស់ខ្ញុំបាទទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងគឺសម្រាប់លក្ខខណ្ឌគឺទី1គឺគ្រាន់តែបងប្អូនប្រិយមិត្តអ្នកដែលមកថ្មីគឺសូម Subscribe នៅ Channel របស់ខ្ញុំបាទម្នាក់មួយរួចហើយគឺជួយដាក់សញ្ញាកណ្ដឹងផងបន្តទៀតនឹងគឺបងប្អូនប្រិយមិត្តមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទពីដើមរហូតដល់ចប់រួចហើយគឺជួយចុច Like នៅវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទម្នាក់មួយខមមិនលេងខាងក្រោមវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទម្នាក់មួយផង ជាបន្តគឺសូមបងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាបាទគឺត្រូវតែជួយแชร์វីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទជាបន្តសម្រាប់នៅការแชร์គឺបងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាគឺแชร์ចូល Facebook Chat ឬក៏ Telegram បើសិនជាបងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាแชร์បានកាន់តែច្រើនគឺបងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាកាន់តែមានឱកាសចូលជាសមាជិកកាន់តែច្រើនបាទហើយសម្រាប់ការแชร์ហ្នឹងគឺគិតពិន្ទុបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនប្រិយមិត្តแชร์បានច្រើនជាងគេគឺនឹងមានពិន្ទុច្រើនដើម្បីចូលជាសមាជិកតែម្ដង បានអញ្ចឹងគឺសម្រាប់ក្នុងថ្ងៃនេះគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេសម្រាប់នៅលក្ខខណ្ឌអញ្ចឹងជាបន្តខ្ញុំនឹងនាំបងប្អូនប្រិយមិត្តទៅមើលនៃការផ្ទៀងផ្ទាត់នៅលទ្ធផលដែលបានចេញនៅក្នុងថ្ងៃទី26អាចស្រ័យគឺថ្ងៃទី20កាលពីម្សិលមិញជាមុនបាទនេះគឺជាលទ្ធផលដែលបានចេញនៅលទ្ធផលពេលល្ងាចនៅឆ្នោតវៀតណាមកាលពីម្សិលមិញហ្នឹងដែលបានចេញនៅក្នុងថ្ងៃទី20ខែ4ឆ្នាំ2021ដែលបានចេញនៅម៉ោង4:30នាទីល្
hay chúng tôi nơi khả năng là tập hợp bóng án lệch tối cư miên là lệch sổ bấy nâng lệch thông cư miên là lệch mà rồi bằng phần bật to cho đoàn được bọc bê bằng to tiết lệch tối cư miên là lệch 8 sắp bí hay nâng lệch thông cư miên là lệch 4 rồi 3 sắp chứ bằng to cho đoàn được bọc xế lệch tối cư miên là lệch 3 sắp hay nâng lệch thông cư miên là lệch bằng bởi rồi buồn bà chứ sẽ cứ bằng bởi rồi mà phải buồn hay bằng to cho đoàn là tập hợp bọc đê chứ bằng to là tập hợp là lệch tối cư miên là lệch 8 sắp cốt tầm đó hay nâng lệch thông cư miên là lệch 2 rồi 3 sắp bầy bạn chẳng cứ xâm rạp là tập hợp để bạn tránh cao bị mà xa mạnh bà cứ xâm rạp nơi không ngay tìm mà phê nâng là tập hợp bên ngay để bạn tránh cứ miền bản năng anh bà kì bộ phó á rồi đọc bộ đề nâng cứ miền bản năng hãy xâm rạp là tập hợp nên phong đá cứ bông bộn bình mật nợ nơi không xa mạng trực group chat cứ gọt bạn chạy trời tiết hai bông bộn á bà cứ thạc nhóm tình màu bì cổng hôn chân hạt dù nâng cứ bạn trời cho bần to tiết hai xâm rạp nơi đâm rồi để bạn trời nơi không phong á cứ lấy tối bà cứ bạn trời nơi lấy sổ bay một group đã cho lấy tối hay bằng to cho nó lấy thống cứ bàn trời là lấy 400 3 sập tầm mà đồn bạn chẳng cứ xâm rạp nơi là tập hợp không thằng ai tìm mà phê cao bì mà xa mánh cứ bàn trời bì cổ năng án bà cứ trời bóng á bê tầm mà đồn bà hẹn chẳng cho bằng to cứ là tập hợp nơi bê là nghe miền tập bằng năng thế chẳng cho bằng to cứ dương tầm mơ là ca chai chuôn nơi đùm rối nó không thằng ai tìm mà phê mùi cho bằng to tiền ngọt nhỉ bạn chẳng chứng nghiệm hôm nay là ca chạy chuông là đồng rồi chân Việt Nam đến những chạy chuông đó bộ máy bộ ôn bình mặt được ngọt nhiên là khả năng thằng ngày tìm mà phải mùi khai buồn cho nam bị bỏ rồi phải mùi đến những phố ca chạy chuông từ đó bộ máy bộ ôn bình mặt xâm rạp dọc từ trả lên xong xâm năng cho bằng tỏ đang phê là nghe đang phê dọc ní cứ xâm rạp là đồng rồi tìm mùi lấy bị tông phong ABCD đặc trong phố ca chạy chuông đó bộ máy bộ ôn bình mặt được ngọt nhiên khả năng tông tìm mùi ní tông tìm mùi ai bộ ôn bình mặt dọc từ trả lên xong xâm năng cho bằng tỏ cứ mình là lấy xam xa phí cho bản thỏ cho đoàn được tổng tỷ phí đâm rơi tìm mối ai bông bốn bình mặt được ở khu cho bản thỏ cứ bạn lấy chất sắp rằm bốn hãy cho bản thỏ cho đoàn được tổng tỷ bốn cho bản thỏ tiết bà chết sẵn cứ tổng tỷ bấy tổng tỷ bấy cho bản thỏ tiết ní cứ ai bông bốn bình mặt được ở khu bạn lấy cao sắp rằm bầy
chỉ bắn to cho đòn được tung tì bùn tung tì bùn chỉ tung trong cày khăn ông đâm rồi tì muối cứ thua ca chạy chuôn đó phục mà bông on bình mật ở kia cứ bàn là lịch hà sập bùn phong đáy sập ra bông on bình mật giờ từ chạy lên sau sầm nang cho bắn to cho muối nâng đâm rồi đặt xong nâng bàn chạy chuôn đó bông on bình mật ở kia khăn ông đâm rồi tì muối bàn chạy sập ra đâm rồi tì muối lấy pick tung phong a b c d cứ miền bùn cọp nâng án để ai bông on bình mật giờ từ lên sau sầm nang cho bắn to bản to cho đón được rồi thì bây giờ bản to tiết lấy bị sạch tung ốc non tung tiền muối cứ ai bông ổn phải mật ốc nia bàn được tung sam sập ốc bà hay này cứ chờ tung tiền muối được non đầm rồi thì phí cho bản to cho đón được tung tiền phí đầm rồi thì phí được đá cứ ai bông ổn phải mật ốc nia cho bản to tiết cứ được tung cài sập ốc ai bông ổn phải mật được non đầm rồi thì phí xem rạp giờ từ lên sau sầm nang cho bản to bà hay xem rạp được non thằng ngày này phong đá bông ổn phải mật bà cứ xem rạp được non thằng ngày này phong đá đầm rồi thì muối bà đầm rồi tìm môi đầm rồi tìm pí cứ chăm bàn chạy chuột bông ổn phải mật rồi hái chẳng là sao ta đầm rồi tìm pí thì bay môi tiết tế cứ chỉ lấy thông bay tung đã ai bông ổn phải mật bọc xem ra lấy bọc bông a b c d này phong đá xem ra lấy một cột để ai bông ổn phải mật giờ từ bọc lấy nhé bà cứ ai bông ổn phải mật ở kia bàn là lấy cầm pal rồi xài sập pí để ai bông ổn phải mật giờ từ chạy lên sau xem năng là lấy bọc trong ngày thì mà phải môi khai bốn cho năm people là phải môi sắp rạp khăn ông thằng anh đi phong đai cho môi nâng ca chai chua nâng đùm rối cư miền bay đùm rối đã ai bông ôn bình mật ngọc này dọc tập bọc lên sau dùm nàng nâng đùm rối chẳng ổn ít bà hai cho môi nâng thằng anh tìm mập hay mùi sắp rạp ca chai chua nâng đùm rối chân át dùn bọc xong bàn khăn ông thằng anh đi phong đai có bàn chiên châu đó tìm bên chóp anh chẳng sắp rạp ca chai chua bà xâm cho bông ôn bình mật xa lành bình chất cứ xong chú cho subscribe nâng channel bọc xong bàn hay bà sân chơi bóng bóng bề mặt trong khai khuôn chơi sân mặt chơi bóng trong bàn nốt bà cứ xong thua tam lại khăn ở bàn group chấm nốt là bây bàn khai khuôn chơi sân mặt chơi bóng trong bàn từng ở kia bàn chẳng cứ xâm rạp không ngay này cực nhầm miền tập năng tế chẳng cực nhầm xong cổ rộp nâng chụp rịp lia tất đó bóng mai bóng bóng bề mặt ở kia trầm tập năng chẳng dừng nâng chạm chụp kia là thay sai chơi bắn to cho môi nâng ca chạy chùn là đùm rồi chân át dùn cho bà chứ bà thay ngay tìm mà phải bì cho bắn to tiền.